Уҫӑ эфирта хыпарсен чӑвашла кӑларӑмӗ студире Елена Дмитриева. Сывлӑх сунатӑп сире. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Техника паркне ҫӗнетмелле кадрсем те ҫитмеҫҫӗ. Шупашкар депутачӗсем троллейбус управленийӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Халӗ вӑл инҫетренех курӑнса ларать. Ҫӗрпӳ районӗнчи Каткассинче тӑвакан чиркӗвӗн ҫавра тӑррине хӑпартрӗҫ. Ачасем перекетлеме пулӑшаҫҫӗ. Республикӑра энергипе типтерлӗ усӑ курма хистекен ӳкерчӗксен конкурсне пӗтӗмлетрӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян ӗҫлӗ ҫӳревпе Мускавра. Вӑл Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн ларӑвне хутшӑннӑ. Ӑна Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ертсе пынӑ. Ларура строительство аталанӑвӗн ыйтӑвӗсем тӗп вырӑнта пулнӑ. Уйрӑммӑн илсен ку тытӑма инвестицисем явӑҫтармалли, ҫӗнӗ технологисемпе анлӑрах усӑ курмалли, строительствӑпа ҫыхӑннӑ саккунсене лайӑхлатмалли пирки сӑмах пынӑ. Ҫавӑн пекех пухӑннисем пурӑнмалли ҫурт-йӗр тӑвас ӗҫе вӑйлатмалли майсене сӳтсе явнӑ. Чӑваш Ене илес пулсан, иртнӗ ҫулта нумай хваттерлӗ ҫуртсем тӑвасси 19% ӳснӗ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра 2000 гектар ҫинче 56 комплекслӑ проект пурнӑҫланать. Строительсене валли ҫитес вунӑ ҫуллӑха ӗҫлемеллӗх пур. Единая Россия партин малтанхи сасӑлавӗччен эрнерен те сахалрах вӑхӑт юлчӗ. Праймериз пӗрремӗш хут пӗтӗм ҫӗршывӗпе ҫак уйӑхӑн 22-мӗшӗнче иртет. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗпе Раҫҫей Патшалӑх Думин тата регионсенчи парламентсен депутачӗсен суйлавне камсем хутшӑнассине палӑртаҫҫӗ. Вӑл кун Раҫҫейӗпе 19 000 участок уҫӑлӗ. Малтанхи суйлава хутшӑнас текенсем Шупашкарта ӑҫта сасӑлама юранине 23 30 30 телефонпа ыйтса пӗлме пултараҫҫӗ. Шӑнкӑравсене ҫу уйӑхӗн 18-мӗшӗнчен пуҫласа 22-мӗшӗччен ирхи тӑхӑр сехетрен 17 сехетчен йышӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех мӗнпур информацие малтанхи сасӑлавӑн сайтӗнче тупма пулать. Ҫакӑн валли хӑвӑрӑн регистраци адресне кӑна кӑтартмалла. Ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнче пӗтӗм Чӑваш Республикипе 236 счетный участок уҫӑлаҫҫӗ. Ку вӑл ӗнтӗ праймериз пулать выбор умӗн. Ҫак избирательный участоксем ирхи саккӑртан пуҫласа каҫхи саккӑрччен уҫӑ пулаҫҫӗ. Сасӑлава хутшӑнакансен ҫумра паспорт пулмалла. Сӑмах май, праймериза авӑн уйӑхӗн 18-мӗшӗ тӗлне 18 ҫул тултаракан ҫамрӑксем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Кашни ҫынна виҫӗ бюллетень параҫҫӗ. Патшалӑх Думин пӗр мандатлӑ округӗпе, парти списокӗпе тата Патшалӑх Канашӗн депутачӗ пулас текенсемшӗн уйрӑм сасӑламалла. Республика ҫыннисем темиҫе кандидата палӑртма пултараҫҫӗ. Праймериз пӗтӗмлетӗвӗсем ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче паллӑ пулаҫҫӗ. Раҫҫей парламенчӗн депутачӗ пулас текенсем ака уйӑхӗн иккӗмӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗччен дебатсенче тупӑшрӗҫ. Вӗренӳпе сывлӑх сыхлавӗ, экономикӑпа промышленноҫ аталанӑвӗ тата ҫынсен пурӑнмалли майӗсене лайӑхлатасси чи ҫивӗч ыйтусем пулнине палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Тимофеев, Мария Никифорова, Константин Козлов. Депутатсем предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑсӑкланчӗҫ, йывӑрлӑхсене ҫӗнтермелли ҫул-йӗре пӗрле шырарӗҫ. Хула хуҫалӑхӗшӗн яваплӑ комисси Шупашкарти троллейбус управленийӗнче пулса курчӗ. Хӑнасене Александр Каныгин директор кӗтсе илчӗ. Хулашӑн пӗлтерӗшлӗ предприятири лару-тӑрупа тӗплӗ паллаштарчӗ. Ку вӑл агрегатсем юсакан участок. Ҫӗмӗрӗлнӗ машинсене ҫакӑнта чӗртеҫҫӗ. Пӗрлешӳре парка ҫӗнетес ыйту ҫивӗч тӑрать. Виҫҫӗре яхӑн троллейбусран рейса куллен 209 техника ҫеҫ тухать. Ыттисене ҫӗнетмелле. Иртнӗ ултӑ ҫулта хула пулӑшнипе ултӑ машин туяннӑ. Ку вӑл сахал, палӑртрӗҫ депутатсем. Ҫакӑнта вот финансы ҫитменнисем, проблемӑсем нумай. Ҫавӑнпа паян ӗнтӗ ҫак предприяти мӗнле каламалла аталантӑр тесен Пирӗн ҫак проблемӑсене решать тӑвас пулать. Ӗнтӗ кунта либо ҫак директор троллейбусный управлени Александр Васильевич каланӑ тӑрӑх виҫӗ тенкӗ таран хӑпартмалла, 15 тенкӗрен 18 тенкӗ таран. Предприятире укҫа-тенкӗ енӗпе хӗсӗк пулни пассажирсен шучӗ чакнипе тӳреммӗн ҫыхӑннӑ. Ытларахӑшӗ тӗрлӗ сӑлтавпа маршруткӑпа усӑ кураҫҫӗ. Комисси транспорт тытӑмӗнче конкуренци пысӑк пулни, ҫывӑхри хуласемпе ялсене ҫӳрекен автобуссем те чылай маршрутпа пӗр килни пирки калаҫрӗҫ. Паянхи кун тӗлне хулара питӗ нумай маршруткӑсем ҫӳреҫҫӗ. Пӗрремӗшӗ пире вӗсем канчӗрлеҫҫӗ ӑҫта троллейбус чарӑнакан вырӑнсенче. Мӗншӗн тесессӗн пилӗк-ултӑ машин сразу пырса ларать. Троллейбуса кӗме ҫук. Ҫавӑнпа та троллейбусӑн. Кӗме питӗ канчӑр, и тухма та канчӑр. Паллах, тепӗр ҫӗрте икшер ик рет тӑраҫҫӗ. Пассажирсене кӗме тухма питех те аван мар, канчӑр. Ҫавӑнпа та тата хулара пирӗн ҫулсем ҫак ҫакӑн чухлӗ транспорта ирттерсе яма пултараймаҫҫӗ. Кадрсен ыйтӑвӗ те ҫивӗч. Кондукторсем, водительсем, механиксемпе слесарьсем ҫителӗксӗр. Троллейбус управленийӗнче ӗҫлес кӑмӑллисене хамӑрах вӗрентсе кӑларатпӑр, пӗлтерчӗ директор вӗренӳ пӳлӗмне кӑтартнӑ май. Тӗлпулура депутатсем ҫывӑх вӑхӑтра татса памалли ыйтусене палӑртрӗҫ. Вӗсене пурне те шута илсе ӗҫ планне кӗртме шантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Мария Николаева, Константин Козлов. Ҫитес шӑматкун ҫу уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Шупашкарти пур шкулта та юлашки шӑнкӑрав янӑрӗ. Тӗп хулара ку пӗлтерӗшлӗ пулӑма 6500-ре яхӑн вӗренекен хатӗрленет. Уявра йӑлана кӗнӗ йӗркепе савӑнӑҫлӑ линейкӑсем йӗркелеҫҫӗ. Хӗрсемпе каччӑсене влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем, вӗрентекенсем, ашшӗ-амӑшӗ саламлаҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн классем хула тулашне канма каяҫҫӗ, лагерьсене, санаторисене, Хусана ҫитекенсем те пур. Шупашкарта та пулас абитуриентсем валли уяв программи хатӗрлеҫҫӗ. Хула администрацийӗн вӗренӳ управленийӗн пуҫлӑхӗ Дмитрий Захаров пӗлтернӗ тӑрӑх, ачасене конкурссем, викторинӑсем тата экскурсисем кӗтеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Атӑл тӑрӑх теплоходпа ярӑнма пулать. Уявра пур шкулта та полицисем хурал тӑрӗҫ. Транспорт ҫинчи хӑрушсӑрлӑхпа ҫул-йӗр инспекторӗсем тивӗҫтерӗҫ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Каткасси ялӗнче пысӑк та сӑваплӑ ӗҫе пуҫӑннӑ. Кунта чиркӳ ҫӗкленет. Ҫавра тӑррипе хӗресне хӑпартнине ял халӑхӗпе пӗрле манӑн ӗҫтеш Екатерина Фомина сӑнарӗ. Каткасси масарӗ ҫине ҫак кун халӑх йышлӑн пуҫтарӑнчӗ. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем Шупашкартан хӑнасем ҫитрӗҫ. Сӑлтавӗ пысӑк та пӗлтерӗшлӗ. Ҫулталӑк каялла кунта чиркӳ никӗсне хывса хӑварнӑ. Ӗҫ ӑнса пыни куҫкӗрет. Ҫавра тӑррипе хӗресне хӑпартма вӑхӑт ҫитнӗ те. Александр атте вӗсене тасалӑх тивлечӗ кӳчӗ. Благословляйте знамя окропление воды священной во имя Отца и Сына. Ку питӗ пӗлтерӗшлӗ япала. Мӗншӗн тесессӗн чиркӳ вырӑнче ангелсем яланах кӗлтӑваҫҫӗ. Вара пӗтӗм ҫак йӗри-таврана хӑйӗн ырӑлӑхӗпе пӗтӗм ҫутатса ҫынсене сывлӑх ҫӑлӑнӑҫ ертсе пырать. Ку паян питӗ пысӑк уяв ку ялшӑн. Чиркӗвӗн ҫавра тӑррипе хӗресне Шупашкарти ӑстасем уйӑх ҫурӑра хатӗрленӗ. Ӑна хӑвӑртах ҫӗклесе вырнаҫтарчӗҫ. Халӗ вӑл инҫетренех курӑнать. Ҫурт ҫӳллӗшӗ 21 метр. Каткассинче халиччен чиркӳ пулман. Ҫынсем Ямаша, Чурачӑка ҫӳренӗ. Ялта Турӑ ҫурчӗ тӑвасси Валентин Иванов пуҫарӑвӗ. Малтан часавай лартма шут тытнӑ. Проектне кура Шупашкар тата Чӑваш митрополичӗ Варнава чиркӳ тума пилленӗ. Мӗн палӑртнине пурнӑҫа кӗртес тесе ӑста специалистсем тӑрӑшнӑ. Николай Матвеев, Юрий Иванов, Леонид Ласточкин кирпӗч хуракансен бригади те ырӑ сӑмаха тивӗҫ. Кунта лартнӑшӑн питӗ савӑнатпӑр эпир. Валентина Ивановича питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Килетпӗр, тасатмалла пулать, унта пулӑшмалла пулать. Пулӑшас пулать. Подсвечниксем патне килсе тасатма пулать. Аякранах курӑнса тӑрать кунта та сӑрт ҫинчен пӗтӗм ял ыйтан кантӑкранах кӗнӗ халь сахӑрнӑран иртнӗ те паян хӑпараймарӗ чирленипе эп кантӑкран курап терӗ ман кантӑкран та курӑнать терӗ питӗ илемлӗ курӑнса ларать. Савӑнать ӗнтӗ вӑл. Савӑнать, савӑнаҫҫӗ. Мӗнле ват ҫынсем савӑнмаҫҫӗ. Хамӑр та ачасем те Ваттисем те, ҫамрӑксем те савӑнаҫҫӗ. Вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ япала, кирлӗ вӑл япала. Тӑван ялне Каткассине Валентин Иванович пулӑшсах тӑрать. Вӑл тӑрӑшнипе кунта тирпей-илем, хӑтлӑх хуҫаланать. Ырӑ ӗҫӗсемпе ял халӑхне пӗрлештерсе тӑрать. Ҫамрӑксене патриотла воспитани парассине те хӑйӗн тӳпине хывать. Ҫакна палӑртса полици полковникӗ Юрий Григорьев Валентин Иванова медальпе чысларӗ. Ҫирӗп пулсан сала пулать. Малашлӑх пин питӗ пысӑк. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен салара яланах нумай ҫын пурӑннӑ. Халӗ пӗр куратпӑр, ял тӑрӑх антӑмӑр аялалла. Хитре пӳртсем уже хитреленсе, ҫӗнелсе пыраҫҫӗ. Вӑл мӗне пӗлтерет? Значит, ҫынсем тоже ялалла килесшӗн. Эпир кӑҫал пӗрремӗш майра Мӑнкунпа вӑл пирӗн пӗрле тӗл килчӗ те пӗтӗм ял халӑхӗ пуҫтарӑнса тасатрӑмӑр. Ял халӑхӗпе Шӳрпе ҫирӗмӗр чӑваш йӑли-йӗркине туса, ваттисене асӑнтӑмӑр. Уявсем пӗрле тӑватпӑр. Валентин Иванович пулӑшса пынипе ҫаксем пӗтӗмпех йӗркеленсе пыраҫҫӗ. Эпӗ хамӑн пиччепе унӑн ӗҫӗсемпе мухтанатӑп. Юлашки ҫулта тунӑ ӗҫӗсене пурте пӗлетпӗр. Чи малтанах ҫак ҫӑва ҫинче. Картасене тытса тухрӑмӑр. Ун хыҫҫӑн ҫырма урлӑ ҫӑва ҫине каҫакан кӗпер турӗҫ. Ялта ял варрипе ҫул турӗҫ. Кайран ку ӗмӗт ҫуралчӗ. Чиркӳ строить тӑвасси. Чи малтан шутласа хунӑ шухӑш мар. Хӑйне маях Турӑ хӑй илсе пырать. Турра ӗненекен ҫын усал ӗҫ тумасть. Чиркӳ хута каяссине кӗтмелли нумаях юлман. Чӳречесене лартмалла, тӑррине витсе шалтан илем кӳмелле. Мӗн чухлӗ халӑх пуҫтарӑннине пӑхсассӑн, чӑнах та и пӗччен мар, эпир питӗ нумайӑн. Пӗр кӑмӑлпа, пӗр ҫулпа, пӗр шухӑш-туйӑмпа пурӑнакансем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Владимир Синдеев. Кино юратакансемшӗн черетлӗ уяв ҫывхарса килет. Ҫитес эрнере Шупашкарта ҫӗршывсем хушшинчи тӑххӑрмӗш кинофестиваль уҫӑлать. Ҫавна май ҫӗр ытла тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртнӑ. Ку форум республикӑн культура пурнӑҫӗнче пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Иртнӗ ҫулсенче сеанссемпе тӗлпулусене вуншар пин ҫын пырса курнӑ. Кинофестивале уҫакан тата хупакан уявсем кӑҫал Чӑваш патшалӑх филармонинче иртеҫҫӗ. Фильмсене кинотеатрсенче ҫеҫ мар, кино докуменчӗсен архивӗнче, Наци библиотекинче, культура институтӗнче, Салют культура керменӗнче тата Ҫеҫпӗл пултарулӑх центрӗнче кӑтартаҫҫӗ. Культура министрӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Татьяна Казакова пӗлтернӗ тӑрӑх, тӗп конкурса 12 фильм хутшӑнать. Унсӑр пуҫне наци фильмӗсене уйрӑммӑн хаклаҫҫӗ. Унта Раҫҫейри тӗрлӗ регионта, вӑл шутра Чӑваш Енре ӳкернӗ ултӑ фильм тупӑшаҫҫӗ. Фестиваль программинче ҫавӑн пекех мастер-классем тата тӗлпулусем. Куракансене ытти ҫулти пекех тӳлевсӗрех кӗртеҫҫӗ. Шкулта вӗренекенсем шыва, ҫутӑна тата ӑшӑна перекетлемеллине лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫакна ача-пӑча ӳкерчӗкӗсен конкурсӗ кӑтартрӗ. Ӑна республикӑн строительство министерстви йӗркеленӗ. Ачасем тӳресене мӗнпе тыткӑнлани пирки Егор Алексеев корреспондент. Настя Павлова хӑй шутласа кӑларнӑ машинӑн куҫӗсене ӳкерет. Автомобиль ахаль йышши мар, палӑртать хӗрача, хӗвел ҫуттин вӑйӗпе ӗҫлекенскер. Пуласлӑх ҫакӑн пек техникӑра, ӗнентерет вӗренекен. Ку машин хӗвел батарейӑпа ӗҫлет. Ача-пӑчан «Эпӗ те перекетлеме пулӑшатӑп» конкурсне 300 ытла ӗҫ ярса панӑ. Ытларахӑшӗ ӳкерчӗкӗсене ӗҫмелли шыва мӗнле упрамаллине халалланӑ. Ҫӗнтерес тесен вӗсен картинӑна хӑйсен шутласа кӑлармалла пулнӑ. Анчах хӑшӗ-пӗри тытӑнса тӑрайман. Интернетран пӑхса ӳкерсе илнӗ, ҫавӑнпа вӗсене тивӗҫлӗ хак пама пултарайман. Кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех икӗ ушкӑн. Пӗрремӗш класран пуҫласа тӑваттӑмӗш классен вӗсен хушшинче выляттартӑмӑр и пиллӗкмӗш класпа вуннӑмӗш классем выляттартӑмӑр. Виҫӗ, икӗ ушкӑнӗнче те виҫшер ҫӗнтерӳҫӗ пулчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем пирӗн кӑҫал Шупашкартан, Ҫӗнӗ Шупашкартан, Ҫӗрпӳ районӗнчен, Канашран и Комсомольскинчен пулчӗҫ. Эпӗ те перекетлеме пулӑшатӑп ача-пӑча ӳкерчӗкӗсен конкурсӗ республикӑра виҫҫӗмӗш хут иртрӗ. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, унта хутшӑнас текенсен йышӗ ҫулсерен нумайланса пырать. Ҫакӑ перекетлӗх ыйтӑвӗ ӳсекен ӑрӑва та кӑсӑклантарнине ҫирӗплетет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Егор Алексеев, Валентина Алексеева, Михаил Солин. Пултаруллӑ пианист тата концертмейстер, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Юрий Трепов ҫак кунсенче 60 ҫул тултарать. Парнесем йышӑнас вырӑнне вӑл хӑй куракансене юбилей концерчӗсемпе савӑнтарать. Паллӑ музыкҫӑ хӑйӗн пурнӑҫне пӗтӗмпех пианино инструментне халалланӑ. Саратов консерваторине пӗтернӗ хыҫҫӑн Шупашкар хулине куҫса килнӗ, Чӑваш патшалӑх филармонинче ӗҫлеме пуҫланӑ. Унтанпа пӗр улшӑнмасӑр ҫавӑнта тӑрӑшать. Концертсемпе хамӑр республикӑра анчах мар, Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗнче, чикӗ леш енче пулнӑ. Париж, Токио хулисем пианист асӗнче яланлӑхах юлнӑ. Паян Юрий Трепов республикӑри чи лайӑх концертмейстерсенчен пӗри. Чӑваш композиторӗсем унпа тулли кӑмӑлпа ӗҫлеҫҫӗ. 40 ҫул ытла вӑл Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӗрентет. Унӑн студенчӗсем тӑтӑшах тӗрлӗ конкурсра лауреатсемпе дипломантсем пулаҫҫӗ. 2005 ҫулта Юрий Трепов Чӑваш халӑх артисчӗ ята тивӗҫнӗ. 2008-мӗшӗнче вара унӑн ӗҫне Раҫҫей шайӗнче чысланӑ. Халӗ паллӑ пианист юбилей концертне хатӗрлет. Вӑл ыран ӳнер музейӗнче иртет. Кӗркунне вара симфони оркестрӗпе пӗрле пысӑк концерт йӗркелеме шантарать. Ҫакӑнпа кӑларма вӗҫлетпӗр малалла ҫанталӑк ҫинчен. Чипер юлар!